Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, berjumpa lagi dengan kami, Arismanto. Kali ini kami akan mengupas kembali pengobatan-pengobatan melalui pengobatan tradisional atau pengobatan alami. Adapun pengobatan alami itu adalah pengobatan yang secara alam, memakai ramuan-ramuan alam, ya kan? Jadi di sini sehubungan dengan pergantian-pergantian musim, dari musim terang ke musim hujan. Terangnya kemarin sangat panjang, lalu hujan biasanya itu banyak orang terkena flu atau terus batuk. Biasanya batuk yang berlendir, kadang-kadang ada yang batuk berlendir dan sebagainya. Maka dari itu kami akan membagikan sedikit tips cara-cara mengobati penyakit batuk. Di antara pengobatan kami untuk mengobati penyakit batuk adalah sebagai berikut. Sediakan asam Jawa. Asam Jawa, terus gula Jawa, terus garam, terus air hangat. Ya, masukkan ke air hangat itu semuanya, diaduk. Setelah agak bisa diminum, masa hangat-hangat kuku itu diminum. Lakukan berulang-ulang kali, terus menerus. Insya Allah dalam 3 hari, 2 hari, kadang 1 hari, 2 hari udah sembuh itu. Insya Allah, semoga aja tayangan-tayangan dari kami bisa bermanfaat bagi Anda semua. Sampai berjumpa lagi di acara-acara yang akan kami suguhkan berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat